Kharkajawui kachungkha match li Chongpam eina, Chongpam Katamnao eina Makan Tangkhul Katamnao eina, golden chance, golden opportunity. Akhane. Sorry, it was an out throw. Out throw. Leihaoram Katamnao Longna keeper na yonsi khuilaga mailakna khaitā, Leihaoram Katamnao Longna khaitā khavai. Goal khaikhavai mathālāk eina sālaga. Khonmadalei. New Philip Katamnao Longna ball khaithoklaga, Leihaoram Katamnao Longwui defender akhana mathālāk eina clear sāmihaira. Out throw for New Philip Katamnao Long. Arui New Philip Katamnao Long kachot maninglo. Ashi attack. Mathālāk kahai. Cross akha shoklaga, machāna. Leihaoram Katamnao Longna shakzangna kapai khavai sālākmana. Mathālāk kahai machāna. Team khani, unit khani fans bingva, ningtong khavai maleimana atam leiya, atam leiya, kachichāwui kashap, khuishoklaga, hotnalo, final result. Midfield na mathālāk kahai pass akha khailaga, goal khaikhavai shakzangda hotnalaga, kahaiwui vang. Out, opera. Move akhana. Body spray move akhana kazāt katonga raikhui kashapna Tangkhulnaowui vangva. Raikhui kashapna. Arui Philip Katamnao Longna ball hi. Khaitā khavai sālaga, right wing akhana crossing khavai sālaga hotnadalei. Hotnalaga, hotnalaga, defender. Kala, Lamlai Khunou Katamnao Longwui men's volleyball player. Ina pass over. Raingam, jersey number 17, George Raingam, jersey number 7, Yuri jersey number 8, Sophie jersey number 2. Katamnao Longwui women's volleyball player leilei. Yurong Azui Katamnao Longna, kala Lamlai Katamnao Longwui men's volleyball player leilei, Katamnao Longwui, Katamnao Longwui. Out by second. New Philip Katamnao Longna thai, sālei. Ina lei, Yurong Azui Katamnao Longwui women's volleyball player participate. Any jersey number 7, Pepsi jersey number 8, Susana K jersey number 9, Diamond K Shekera, Yurong Kongleiram Katamnao Longwui women's volleyball player na. Arui New Philip Katamnao Longna ball. Ithumwui pheipāng phasā hiva extra maleimana. Mathālāk eina ngareomilu, mathālāk eina ngareomilu, kaji hāngngai. Khuiya. Arui Leihaoram keeper na, rilāk eina goal khaikalaga ngapai ngarok lei. Katamnao Long, Leihaoram Katamnao Long. Arui last game spirit leilāk eina ngarok lei. Goal khaisanglaga, goal sangkahai vai sālui lei. Nongkang sanglaga lei. Goal khailaga, out, sālui. Sākahaiwui vang, New Philip Katamnao Longna, ball hi sānchingda. Ithumwui pheipāng phasā hiva extra maleimana. Mathālāk eina ngareomilu, mathālāk eina ngareomilu, kaji hāngngai. Katamnao Long men's volleyball first match court number 1 li ngareolaga, Leipui Katamnao Longna kāhaira. Katamnao Longna men's volleyball second match kāhaira. Kachungkha match li Chongpam eina, Chongpam Katamnao Long eina Makan Tangkhul Khanglawong.